Manco stessi portando un candeliere. Pensa chi porta il candeliere con questo caldo. Sì, sì, no. Sì, poi torna qua, finisce qua. Alla cattedrale, sì. Questa è la cattedrale. Le spose, le vedove. Le vedove, sì. No, la vedova è la cosa. Io sono vedova, lei è sposa. Chi è la sposa? C'è anche la cosa, non è la cosa, cosa. Era meglio sposarsi se si vestivano così. Questo le vedove. La vecchietta. Allora, si illustra interpretando su Massimo Brown la Partirà. Ah, tu sei Torralba. Salve Maria, piena de grazia, su Segnore est cun tegus, benedita ses tui intre totu sas feminas, e beneditu est su frutu 'e sas intragnas tuas. Santa Maria.